Haino hai lamao himwi tongnai khoroksa borokno thutai kwlangmani patimungno rwgwi amchaini lukurok bai romwi swprakjakmani yagulo patimung thaio thwikha a malkhungni driver. Thwinaini mung Pradip Das. Patimung Koilasohor cha bagan amchaio. Paithago patimung thaio thangwi sogwikha Koilasohor thanani police. Patimungno tei koktwmani bisingtwi saimankha, Koilasohor cha bagan amchai khungsa auto malkhung speed khe phai tongmani koktwma. Abo hai jorao no cha bagano samung khlainai borok khoroksano thutai rwmani yagulo a malkhung pakani drain bisingo habwi khaksa khegwi thangmani koktwma. Patimungni yagulo no malkhungni driver tei bini logio tongnairok malkhungni ongkhorwi cha bagano huijak thangmani koktwma. Aboni yagulo no thamchi tonglaijak amchaini lukurok a borokrokno cha bagano naituknani chengkha. Paithago malkhungni driver no naitugwi manmani yagulo butok khlai cha bagano no khiklai kwlangwi thangmani koktwma. Yang tei khaksa phaising hwnkhe a malkhung bai thutai kwlangjaknai Logon Urangni yakung baikha hwnwi koktwmani bisingtwi saimankha. Aboni bagwi jolaijak amchaini lukurok a malkhungno hor soksai rwlaikha. Malkhung soksajakmani koktwma mankhano patimung thaio thangwi soikha Koilasohor Fire Service ni adongrok. Aboni yagulo sago dukhu manwi twlangjakha Hangkor sakham nogo. আমরা আইছি একটু ঘুরতে আইছি। হ্যাঁ। আর ওই গাড়িটা একটু স্পিডে আসলো, গরু দুইটার উপরে উঠাই দিয়েছে ড্রাইভারের চাক্কা। Yang tei khaksa phaising abo hai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Unakoti hangkorni SP Sudambika R, Additional SP L Bangalima Darlong, Koilasohorni SDPO Jayanta Kormokar, Koilasohor thanani OC Sukanta Sen Chaudhary no khobwi police tei TSR bahini rok. Aboni yagulo patimungni kisa hakchalono mankha malkhung driver ni mang kwthwi. Patimungno twi chaitugwi naitugwi tongmani jorao malkhung bisingo tongnai Nirmal Das mungwi tei khoroksa borok police rokni bwskango ongkhorwi phaikha. Aboni yagulo Nirmal Das no twlangjakha Koilasohor thanao. Nirmal Das ni tongthai Bejarthor bazar amchai hwnwi saimankha. Paithago patimungno twi kok swngpiringmani yagulo saimankha a malkhungo khoroktham tongo hwnwi. A malkhung Pradip Das nino hwnwi saimankha. Abo hai kheno malkhungo tei khoroksa tongo Dipan Debnath mungwi tei khoroksa borok. A patimungno rwgwino tabuk tungphlajak Koilasohor amchai. Bureau Report, Chini Khorang.